Praegu seisame me Tallinna keskvangla ehk Patarei vangla hoovil. Siin on nii Saksa kui Nõukogude okupatsiooni ajal hoitud kinni erinevatest rahvustest inimesi, nii eestlasi, venelasi kui juute. Nende raskete sündmuste pärand mõjutab meid siiani, nagu ka nendega seotud vastuolulised ning kohati üksteist välistavad mälestused. Sellepärast on iseäranis oluline õppida tundma kunsti erinevaid rolle nende raskete ajaloosündmustega toimetulemisel. Neid keerulisi sündmusi on alati palju kasutanud võimude poolt tellitud ametlik kunst, kuid teinud seda enamasti propagandistlikel eesmärkidel. Selle kõrval on paljud kunstnikud otsinud ka teisi viise raskete ja keeruliste sündmustega tegelemiseks, inimeste kogemuste ja erinevate mälestuste läbitöötamiseks. Sealjuures on nad sageli kasutanud võimalusi, mida pakuvad näiteks abstraktne või sümbolistlik kunst. Seevastu realistlik kunst võimaldab meil esitada ainult ühte lugu ning kuulutada ainult ühte tõde. Euroopat vapustanud esimest maailmasõda pole Eesti kunstnikud peaaegu kujutanudki. Rinne oli kaugel ning kunstnike tähelepanu pälvis pigem 1918. aastal alanud vabadussõda. Jaan Siiraku kubistliku stiilis maal, mis kujutab Saksamaa ja Prantsusmaa vahel peetud lahingus purustatud Verduni katedraali, on valminud pärast sõda 1924. aastal Pariisis. Oluliselt rohkem on Eesti kunstnikelt säilnud teist maailmasõda ja sellega kaasnenud vägivalda kujutavaid pilte. Kuna sõja tulemusena liideti Eesti Nõukogude Liidu koosseisu, on valdav osa teoseid kujutatud Nõukogude vaatenurgast. Sõja põhjustatud kannatusi, ohvreid ja varemeid oli kerge kasutada propagandistlikel eesmärkidel. Samas peegeldub varemeid kujutavates piltides ka kunstnike isiklik kurbus, mõttetult hävinud kodulinna pärast. Nii näeme Elmar Kitse Saksa okupatsiooni ajal 1943. aastal valminud maalil Põlenud linn Tartut ja aasta hiljem Konstantin Süvalo loodud maalil Põlevat Pärnut. Sõja ajast on säilinud ka pilte, kus näeme tsiviilelanikkonnale põhjustatud kannatusi. Iseäranis suure kaasaelamisega on kaotusvalu jäädvustanud Johannes Kreenberg. Pildil Kurbus on kunstnik tabavalt edasi andnud leinava naise kuju. Maal Leinajad kujutab samuti kurbust, seekord tervet kogukonda vallanud tundena. Ristide väli ulatub kaugusesse. Kristjan Raud on väga lihtsalt, lausa sümboolselt kujutanud naiste südamevalu sõtta läinud poegade ja meeste pärast. Keset tühjust seisab leinarüüs naine, käes valge taskurett. Teisel pildil hoiab naine 2 käega peast kinni. Naine on kui sünge hauasammas. Omapäraselt on sõjaaja meeleolusid jäädvustanud Endel Kõks. Teos Rõdul kujutab elu Eestis Saksa okupatsiooni ajal. Kunstnik ei näita siin vägivalda, varemeid ega leina, kuid annab seda mõjusamalt edasi ängistatud atmosfääri. Maalil peegeldub inimeste ebakindlus ja võimetus olukorda muuta. 1944. aastal, mil Punaarmee tõrjus sakslased Eestist välja ning üks okupatsioon asendus taas teisega, maalis Kõks kurvad klounid. Süngetes toonides klounide silmis peegeldub küsimus. Miks? Veelgi sümbolistlikum on Ado Vabe samal ajal valminud töö Teemon. Kurb ingel punasel lipul võib tähistada nii Saksa kui Nõukogude võimu. Ametlik sotsialismi ideed kandev ja realistliku vormikeelega Nõukogude kunst
pidi sisendama inimestesse positiivsust. Üheks meelisteemaks sai sõjas varemiks muutunud hoonete ülesehitamine. Näiteks Viktor Karruse 1946. aastast pärinev maal, mis kujutab eestlaste jaoks suure sümboolse väärtusega Estonia teatri taastamist. Ülesehitustööde kujutamisega rõhutati, et Nõukogude inimesed saavad sõjast kiiresti üle. Seda mõtet annavad edasi ka tarmukad Tartu naised Aino Pahhi pildil taastajad. Varemed võis üles ehitada, maha lammutada või lihtsalt mulla ja pargiga katta, aga sõja põhjustatud hingehaavade ravitsemine oli keerulisem. Kui sõjaga seotud leina võiski kunstis väljendada, siis Stalini aja repressioonide ja küüditamiste poolt põhjustatud hirmu ja ebakindlust ametlikult kujutada ei tohtinud. Nii on Nõukogude totalitarismiga kaasnenud vägivallast vähe pilte. Eestis on suureks erandiks Olga Terri pildid. Avalikkuse ette need väikesemõõtmelised, kuid väga kõnekad maalid loomulikult stalinismi ajal ei jõudnud. Juba sõja lõpus valmisid noorel kunstnikul maalid Leinajad, Matuseline ja Väsinud barbar. Terri pildid väljendavad inimlikku kurbust, lootusetust ja isegi elutüdimust. 1949. aastal loodud maal Hirm võib olla seotud märtsi küüditamisega. Naise kramplikult suule surutud käsi annab märku nii hirmust kui vaikimise sunnist. Terri teine hirmunimeline teos valmis 1953. Stalini surma-aastal. Kujutatud stseen on esmapilgul väga argine. Mees vaatab koduaknast välja, ta on pinges ja murelik. Temast õhkub ebakindlus tuleviku ees. Terri pealtnäha lihtsates töödes on tabatud tollases ühiskonnas valitsenud pealekaebamise ja reetmise õhustikku. Juba esimestel sõjajärgsetel aastatel maalis kunstnik töö pealkirjaga Juuda suudlus. Maalil on kujutatud tuntud stseeni piiblist. Nagu Juudas reetis hõbeseeklit eest oma õpetaja Jeesuse, nägi kunstnik omade seas äraandjaid. Maalil Juudas on äraandja pööranud oma ohvrile selja. Terri teos valmis 1950. aastal, mil toimus Eesti Kommunistliku partei Keskkomitee 8. pleenum ja algas niinimetatud kodanlike natsionalistide tagakiusamine. Ka Olga Terri visati siis kunstnike liidust välja, mis tähendas, et ta ei saanud enam kunstnikuna töötada. Nikita Hruštšovi valitsusajal mõisteti Stalini isikukultus hukka ja algas poliitilise sulaaeg. Olud läksid vabamaks ja lõpuks jõudsid näitustele ka Olga Terri tööd. Sellest, mida kunstnik oma piltidelt tegelikult kujutas, siiski otse ei räägitud. Võib aga oletada, et Terri maalidel oli teatav teraapiline mõju. Niisuguste piltide maalimine ja vaatamine aitas sõjajärgsete aastate hirmudest üle saada ning raskete mälestustega edasi elada. Sulaajal muutus kunst vormiliselt ja temaatiliselt mitmekesisemaks. 1968. aastal valmis Kallio põllul fotokollaaži ja graafikat miksiv popkunstiteos Kuulataja. Teost võib tõlgendada mitmeti. Muu hulgas vihjab see ilmselt ka sõnavabaduse näilisusele. Jõulisemalt hakati Nõukogude režiimi kriitikat kunstis viljelema alles Eesti taasiseseisvumise ajal. Üheks uue lähenemise näiteks on Raul Meele töö Aknad ja maastikud, mis kombineerib Eesti kaardi ja vanglatrellide kontuure. XXI sajandil
on kunstnikud hakanud üha enam viljelema niinimetatud mälukunsti. Nad uurivad erinevaid ja sageli omavahel konflikti sattuvaid mälestusi ajaloost. Näiteks Liina Siibi video Saaremaa valss, kus turistid Raimond Valgre tuntud laulusaatel lõõgastuvad. Seal laupäeva õhtuselt lõhnavad kaased, kui nendesse vajutad hõõguva näo ja pühapäev hinges sind uskuda laseb, et õnne vaid kauguses kukuvad kaod. Teos muutub tähenduslikuks siis, kui selgub, et laul valmis 1949. aasta märtsi küüditamise ajal. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saaremaa heinamaad juunikuu öö. Kõige raskemate ajaloosündmuste läbivalgustamine teadlaste, kirjanike ja kunstnike poolt on vajalik selleks, et olnut mõista ja mäletada. Ent sama oluline on oskus mälestusi maha raputada ning loobuda süüdistustest nende suhtes, kes mäletavad teisiti.